Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumor báiyain ókkol, ekkán bicí dorhari hóbor fúno. Añára Rohingya koumor bútore hodún onora ze zeddúror mazé asó, eddúror mazé manúic onora baikkat goró. Añára Rohingya koumor bútore hodún Rohingya koum kuwalaiyóre, Rohingya koumor dase, giyar bútore góliyóre, zator bútore góliyóre hodún Rohingya koum kuwaladde hodún begairotor fuain ókkol asé. Ínottú honó zomir nái, ínottú honó hákikiyó nái, honó dinó nái, ínottú dase honó thíkanai nái. Íne dase Rohingya koumor dase giyar bútore góliyóre, ítara ki hoór, ítara dase Rohingya koumor murubbi ókkol asé dase. Héndilla hodún begairot maincór fuain ín zodi bafma zodi thík tuwar dóile tuáñra bafmaye thík tuwai no faiba, nosol thík tuwar dóile nosole thík tuwai no faiba. Hotá no buzó? Héndilla hodún maincór fuain Rohingya koumor bútore góliyóre aij foijjonto dase begairoti hotá, córom sára hotá hodún hoódde asé. Ze zeddúror mazé fai eddúror mazé córom sára hotá hoór. Keén córom sára hotá hoór hoódde óile, toré Rohingya koumor lidar hone mainné? Foila lomborot mazé Rohingya koumor toré bút góliyóre lidar mainné né? Ó sudir biyakkolor fua biyakkol, adanar fua, córom hodin tottú duniyar mazé giyé goiri. Mukkánore duniyar mazé aijjó suk zettór mazé mela asé duniyar mazé mukkánore deháite tottú córom lagé. Toré Rohingya koumor, hon Rohingya koumor maar fuainde toré lidar mainné ar murubbi maner. Ekkán hotá, ar ekkán hotá, toré hók yián hone diyé, ze maincór maa baf bái boinaindóre Buddhist ókkole zulum gorí mari félaiyé, furat di mari félaiyé, hé? Manúic uine duniya yiánor mazé zinda táibolla acá uddá hárai félaiyé. Tóile kessú kessú báiyainde, kessú kessú fuainde duniya yiánottú dase nizoré nize honókkan óijan goittó fare dase, ze koume añáráre goijjé, ze Buddhist ókkole añáráre goijjé, híinoré dase añára faridde no fari híin loi mukabala goríyoré, mukabala goríyoré, cé fili círi diyoré, duniyattú zaiyóre, aññí eggúa cóhid fuindum folla buli hoiyóre dase, ze maincé kucíc híinor mazé laiggé. Te híinoré dase mone hoódde endilla endilla hotá hoór. Tar galottú mone zendilla mone hoó endilla hotá hoór, ítar dase biyaiya fuzor dóilla íte dase ebbere fali fali raikké fán, íte dase ítare hábar fán, íte dase ítare goól raikké fán. Hotá no buzó ya? Te toré, tottú eddúr akkol nái de tui ze koume, ze maincé zulum faiyé, hé maincé zulum yíanor bodolat mazé tattú ki gorá foredde yían te gorér. Hotá buijjó né? Te toré tui dase, ítare dase etek goródde, tui ítare bála bura hoódde yían hók yían toré hone diyé, tottú ettúr córom uddá duniyar mazé nái. Étolla endilla endilla hodún manúic Rohingya koumor bútore, Rohingya koum kuwalaiyóre, Rohingya no ín. Íte Rohingya koum kuwaladde Rohingyar bútore góliyóre. Hotá no buzó ya? Nokoli Rohingya kuwaladde. Ítar hándan zodi tuáñr dóri, tuñí hándanor dase sóiyi detail kessú loon no faiba. Sóiyi na sóiyi kessú loon no faiba, ítar gujjaiye loon no faiba tuñí. Beggúa dase betelaye betela. Endilla hodún kessú maincór fuain. Buijjó né? Iínoré ze zeddúror mazé faro eddúror mazé baikat goró. Iínoré zeddúror mazé faro eddúror mazé faille zendilla pawar estemal gorí faro, hé, endilla estemal goró iínoré. Hotá buijjó né? Bazi ókkol, honíkkare hók yían honíkkaye no de, zattú mone zendilla mone hoó endilla goríbo. Zodi cé ótoi faribó, zibáye Rohingya koume mani loiyé lidar, yáto maner, zibá óibok, íbaye zodi hoódde óile endilla goillé bála óibo, endilla goró hoódde óile fottí zonottú fúna foribó. Te ar hodún dase yá, gággua gággua dase Saudi Arobor mazé, bidecor mazé zaiyóre yá, hé, gággua táki diya. Cokóllan saledde dase, cokóllan saledde dase, kuñure muitte bani tar. Buijjó né? Ítattu dase indur mazé fura, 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 fura cokól uiththé. Indur fura cokól uiththé, ítar cokóllanor mazé soóna nuriyót giyé goi. Íte yó dase Rohingya koumoré etek gorér. Acá gorí bái, buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.